I bas gelar Dibata Bapa si njadi sekawalndu i bas ngalaken perbeben, i bas gelar Jesus Kristus si enggo ncidahken kekelengenNa man manusia, i bas gelar Kesah Si Badia si ibereken Dibata nemani kam i bas kerina kecibal geluhndu. Mejuah-juah man bandu, o kam kekelengen ni Dibata, si reh ndahi Dibata, janah si erpengarapen man baNa. Pujilah Tuhan i bas ingan enda. Damelah sikerajangenndu, si ngendeken pengataken bujur, janah si nggejapken Dibata jadi ingan cicio i bas kegeluhenna. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Dibata kap keselamatenku, man baNa aku ernalem, e maka la aku mbiar. Tuhan kap si mereken kuasa ras keriahen man bangku, Ia kap keselamatenku. Jesaya 12 ayat 2. Tupung kita tedis denga, mari sipuji ka Tuhan ras ka kita rende. Mari ras kita ertoto i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami, si katawari pe tetap nemani kegeluhen kami. Ngataken bujur kami man baNdu i bas wari enda, Tuhan. Tergejap tuhu keleng ateNdu man kami. Aminna pe erbage-bage situasi si ibentasi kami segedang-gedang wari-wari si enggo lewat. Tapi tetap, Tuhan, pengkawaliNdu igejapken kami i bas geluh kami. O Tuhan Dibata, i bas masa-masa pandemi COVID-19 enda, ngarap kal kami, Tuhan, tetaplah kami iberekenNdu gegeh ras kengasupen. I bas kami mentasi waktu-waktu si bagenda rupana, Tuhan, maun-maun, bagi lanai tempa iangka kami kai harus ibahan kami. Erbage pinakit teman kekelengen kami si iderpa pinakit COVID-19 enda, maun-maun erbahansa kami mbiar, erbahansa kami kote, bage pe erbahansa kiniteken kami surut. E maka Tuhan, i bas paksa enda, Ertoto erpengendes kal kami man bandu, maka Tuhan, tetap dage kami ikawalindu. Berekenndu tetap man kami kesehaten si paguh. Ajarindu kami, Tuhan, gelah tetap kami patuh i bas menggunaken protokol kesehatan si enggo ibereken pemerintah kami. Tetap kami yakin maka kami geluh, sehat, ras mejuah-juah. E maka Tuhan, la kami mbiar guna ndalani kegeluhen kami. La kami mbiar ngalaken erbage sakit pinakit, terlebih-lebih ertoto kami nandangi kerina teman kami, kerina kekelengen kami, senina turang kami, si genduari enda mungkin sangana denga sakit, subuk i rumah sakit, bage pe i rumah si sangana iderpa COVID-19 enda. Mekuah kal atendu, Tuhan. Kam dage tetap si nampati ia, mereken gegeh kengasupen bage pe pertambarna kerina ras istirahatna, Tuhan. Kam tetap jaga kawalisa. Bujur, Tuhan, i bas kerina paksa-paksa si iberekenndu man kami. Tek kami i bas Kam, kerina Tuhan kegeluhen kami banci erdalin alu mehuli. Sasapkenndu Tuhan salah dosa kami, gelah tetap kami metunggung jadi anak-anakNdu, i bas ngalaken erbage-bage tantangen perbeben selama masa pandemi COVID-19 enda. I bas Yesus Kristus, Tuhan Juru Selamat ras Penampat kami, reh kami ertoto. Amin. E maka sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta. I lebe-lebe Yesus, kuendesken kerina geluhku, ras isi pusuh ukurku, i lebe-lebe Yesus. I lebe-lebe Yesus, reh aku latih ras berat, kuidah mindo penampat. I lebe-lebe Yesus. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas kitab 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh ayat 12. Kuogeken man banta kerina i jenda, 2 Raja-Raja 2 ayat 1 seh 12, bagenda katana. Seh paksana Elia iangkat Tuhan ku Surga i bas angin kaba-kaba si megegeh. Sanga si e Elia ras Elisa i perdalanen i Gilgal nari. I tengah dalan nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap aku isuruh Tuhan ku Betel." Tapi ngaloi Elisa, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e ras ia terus ku Betel. Sada terpuk nabi-nabi i Betel reh njumpai Elisa, jenari isungkun nabi-nabi e ia, nina, "Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, tapi la pedah sicakapken kerna si e. Jenari nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Jeriho." Tapi ngaloi Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, maka ndigan pe la aku nggit nadingken kam." Erkiteken si e, iteruskenna duana perdalanenna ku Jeriho. Sada terpuk nabi-nabi i Jeriho reh njumpai Elisa. Jenari isungkunna ia nina, "Ietehndu kang maka ibuat Tuhan atena tuanndu sendah i bas kam nari?" "Kueteh," nina Elisa njabapsa, "tapi la pedah sicakapken kerna si e." Kenca bage nina Elia man Elisa, "I jenda kam lebe, sabap isuruh Tuhan aku lawes ku Lau Jordan." Tapi erjabap Elisa nina, "Ersumpah aku erkiteken kepatuhenku man Tuhan si nggeluh ras man bandu, la ateku nadingken kam." Erkiteken si e, ras ia lawes, janah 50 kalak nabi ngikutken ia ku Lau Jordan. Ngadi Elia ras Elisa i tepi lau e, janah nabi si 50 kalak e tedis la ndauhsa i je nari. Kenca bage, itangtangi Elia jubahna, igulungna, ipekpekna lau e alu jubahna e, minter erbelah. E maka ngepar ia ras Elisa i babo taneh kerah. Kenca seh i lepar nina Elia man Elisa, "Turiken man bangku, kai atendu kubahan man bandu, ope aku iangkat i bas kam nari?" "Bereken man bangku sada bagin kuasandu, gelah banci aku nggantiken kam," nina Elisa njabapsa. "Mesera kal nehkenca pemindonndu e," nina Elia ngaloi. "Tapi banci ialokenndu e adi idahndu kari aku sanga aku ibuat i bas kam nari. Adi la idahndu aku, la banci ialokenndu." Ercakap-cakap ia duana janahna erdalan. Rempet reh sada gereta perang ernala bagi api, irintak kuda si ernala-nala bagi api. Mentas arah kelang-kelang Elia ras Elisa. I je me Elia iangkat ku Surga alu angin kaba-kaba si megegeh. Asum Elisa ngidahsa, nderkuh ia ngelebuh Elia nina, "O bapangku, bapangku, pengawal Israel si mbisa!" Jenari lanai enggo idahna Elia. Erkiteken ceda atena, icaingken Elisa bajuna. Seh i jenda kerna pengogen Kata Dibata bagin si pemena enda. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Mari ras kita ertoto guna ndengkehken Kata Dibata i bas wari enda. Ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, i bas wari enda Tuhan, meriah kal ukur kami, erkiteken iberekenNdu denga kesempaten man kami, guna ersembah, muji, pebadiaken gelarNdu i bas wari Minggu enda. E maka Tuhan, i bas minggu enda pe ajarindu kalah kami tetap guna makeken kataNdu si badia si kentisik nari Tuhan idengkehken kami. Tek kami Tuhan, tep-tep wari geluh kami ipelimbarui alu kata Dibata. I ja pe kami kerina ringan i bas paksa enda, tek kami Tuhan, tetap banci kami menyaksiken kuasa Dibata i bas geluh kami. Bagendam Tuhan, iendesken kami kataNdu si badia enda, iendesken kami kerina i bas sada gelar, Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Perpulungen si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. i bas minggu enda, e me minggu Pasion si pemena, minggu Estomihi, e me minggu jadilah man bangku lingling kecion. Sekalenda tuhu-tuhu kita nginget maka lingling kecion e ingan cio, ingan cio i bas kerina situasi si jadi i bas kegeluhen. Nai-nai nari seh asa genduari, la sitik pe perbebenta si iderpa manusia atan pe i je kalak si erkiniteken. Erkiteken kerina kita seri, la lit si kesilahen i bas kiniseran e nari. E maka sekalenda ngarap kita maka i bas minggu Pasion si pemena enda iajuk kita, gelah kita pe tetap jadiken Dibata jadi lingling inganta cicio, sebab Ia me benteng si nteguh, si ngasup ngampangi kita si cio-cio enda. Senina ras turang, mari sioge Pustaka Si Badianta si jadi pengogen perenungen i bas minggu enda si nibuat i bas 2 Korinti 4 ayat 1 seh 6, kuogeken man banta kerina bagenda kata Dibata. Erkiteken pendahin kami e erpalasken perkuah ate Dibata, e maka la kami erleja-leja. Enggo itulak kami kerina perbahanen si erbuni-buni si erbahanca mela iakap kami. Kami labo nggeluh nipui, bage pe labo iputarbalikken kami kata Dibata. Tapi kebenaren si icidahken kami e jadi sada pujin kerna diri kami, gelah kami ialoken kerina pusuh peraten manusia i adep-adepen Dibata. Janah adi kin Berita Si Meriah si iberitaken kami e tertutup denga man kalak, e tertutup man kalak si perlawesna kempak kebenen nge ngenca. Kalak e kalak si la tek, si ukurna enggo ipepentang dibata palsu jaman enda. La ipelepasna kalak e ngidah terang si nalsar erpagi-pagi si sangana mbincar man bana. Terang e, e me Berita Si Meriah si ncidahken kemulian Kristus si segambar ras Dibata. Labo kerna diri kami si iberitaken kami, tapi kerna Jesus Kristus selaku Tuhan, janah kami enda budakNa erkiteken Jesus. Dibata kap si ngataken, "Ersinalsarlah terang i bas gelap nari." Ia me pe Dibata si erbahanca terang e ersinalsar i bas pusuhta, gelah jelas man banta pemeteh kerna kemulian Dibata si teridah i bas ayo Kristus. Salom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen Tuhan, i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda. Khususna man banta kerina perpulungen GBKP Tanjung Morawa Kanan. Me sehat kerina beritandu i bas wari Minggu enda. Ngarap kami Tuhan Dibata tetap mereken kesehaten man banta kerina. E maka menarik kal i bas wari enda kita erlajar kerna pengogenta ndai, e me Elia ras Elisa. Adi siidah senina ras turang maka Elia enda e me guru pembimbing, mentor yang sangat luar biasa, si mbabai Elisa muridna i bas erbage-bage perdalanen pengajaren si ilakoken Elia. E maka kerina mujijat tanda-tanda si nilakoken Elia enggo menda iidah si Elisa selaku anak didikna. E maka termasuk pe erbage-bage nubuaten, mujizat-mujizat si ibahan Elia, isaksiken Elisa, janah ipelajarina, ipengguruina kai si ibahan Elia. E maka banci ikataken, kepemimpinen ras pelayanen keteladanen sekalak Elia sangat berpengaruh besar nandangi Elisa. Janah i bas pengogenta ndai banci siidah senina ras turang, maka lanai ndekahsa enggo terberita makana kentisik nari si Elia ibaba Dibata me ku Surga. Tapi jenda seh kal siakap luar biasana ketika si Elia mencoba seh telu kali ia nadingken si Elisa. Tapi Elisa tetap alu kiniteken si paguh, ngataken maka ia tetap setia ngikutken Elia ku japa pe ia lawes. La ia nggit pernah tading. Ia punya hubungan yang erat dan intim, lebih dari hanya sekedar bapa dan anak. Selaku Elia ras Elisa, ia sudah saling mempengaruhi dalam hal kerohanian. E maka, piga-piga kali nabi pe, terpuk-terpuk nabi sanga si e mempengaruhi ia, maka ngatakensa, "Kentisik nari lawes me tuanndu," nina man si Elisa. Tapi rehna Elisa labo perlu cakapken kerna si e. Sebab bagi si Elisa, Elia adalah orang yang paling berharga. Bapana, luar biasa kal pengaruh Elia man bana. E maka la kal ia nggit itadingken si Elia i bas pelayanan, baik ku Jeriko, baik ku Lau Jordan, ikut ia. "Ku japa pe kam, ikut aku. Bagenda padanku man Dibata, bage pe padanku man bandu," nina si Elisa. E maka menarik kal i bas pengogenta ndai selanjutna, ngenca reh angin kaba-kaba, ibaba me si Elia nangkih ku Surga. Janah enda isaksiken Elisa. Nderkuh ia, serko ia, icaingkenna bajuna, jubahna. Tapi pe sope Elia terangkat. Isungkunna Elisa kai pemindonna. Si paling luar biasa i jenda, pemindon Elisa e me uga kin Elia mbereken kuasa, kuasa man Elisa. Janah pemindon enda mberat akap Elia, tapi ngenca idahna kari Elia terangkat, kuasa e enggo lit i bas Elisa. Enda sada pengogen ras perenungen wari enda. Arah pengogenta, maka sekalenda senina ras turang, luar biasa kal pemere Dibata man sekalak pemimpin yang menjadi teladan. E maka seh pe i bas khotbahta minggu enda, Kata Dibata ngerana sekalenda man banta, maka Rasul Paulus pe i bas ia erdahin selaku hamba Tuhan, tuhu-tuhu nge enda igejapkenna, maka la pernah ia erleja-leja, sebab dahin e dahin Dibata ilakukenna. E maka itulakna kerina perbahanen-perbahanen si tuhu-tuhu ncedaken ukur Dibata, janah ibahanna si ngena ate Dibata. E maka situhuna Paulus melala kal ituduh musuh-musuhna enggo berlaku licik ras memalsukan firman Tuhan. Tapi tuduhan-tuduhan si bage tentu bagi Paulus memang menyakitkan. Tapi bagi seseorang yang telah bekerja keras melakukan pekabaran Injil, itu tidak berlaku. E maka nina Paulus menegaskan maka kerina si enggo terjadi, kekecewaan si enggo ibahan kalak man bana, e la erbahansa ia tawar hati, la ia erleja-leja. Paulus bahkan memberikan kesempatan kepada semua orang untuk menilai apa yang sudah dia lakukan. E maka, enggo isadari Paulus kal situhuna, maka pelayanan si ilakukenna e me erkiteken kengasupen karunia anugerah Tuhan semata-mata man bana. E maka, senina ras turang, apakah Paulus berhasil i bas kerina pemberitaan Injil si nilakukenna? Tentu lang, sebab lit kang kalak si labo ia tek nandangi Berita Si Meriah si iberitaken Paulus. Lit kang kalak si kecewa, sakit hati. E maka Paulus pe menyadari sebetulnya bahwa memang pasti akan ada orang yang tidak dapat menerima Injil si iberitakenna ndai. Maka ertina sebagai pemberita Injil, labo setiap saat ia berhasil. Labo setiap saat ia sukses i bas nehken kata e. Tapi entah berhasil atau gagal, Paulus tetap memberitakan Injil, memegang teguh prinsip-prinsip pelayanan, prinsip-prinsip Kata Dibata, pekabaran Injil si ipesehna. E maka pertama, senina ras turang, kita tetap harus maba terang e, gelah tetap ersinalsal ku bas pusuh. Bagi Elia nandangi Elisa, Elia menjadi sebuah terang yang sangat indah nandangi Elisa. Seh maka Elisa yang akan terus melanjutkan pelayanannya. Bage pe kita sebagai pemberita Injil, kalak Kristen si enggo tek man Dibata, mari kita terus memberitakan Injil, meskipun tepat atau tidak tepat waktunya, sesuai atau tidak sesuai waktunya, tapi berita itu tetap harus kita beritakan. Kedua, kita kerina memberitakan Injil, menempatkan diri sebagai hamba nandangi kalak-kalak si ilayani kita, termasuk kekelengenta, kade-kadenta. I bas situasi si genduari mungkin enggo melala kalak si surut kinitekenna erkiteken COVID-19 enda. Mari kita hadir sebagai terang yang membawa sinalsal i bas pusuh kekelengenta enda kerina. Senina ras turang, sekalak pemberita Injil, kalak Kristen, kalak si tuhu-tuhu erkiniteken man Dibata, yang memberitaken Injil dari dalam hati. Prinsip Paulus tetap memberitakan Injil meskipun menghadapi serangan dari berbagai musuh, dan meskipun ada sebagian orang yang menolak Injil si enggo iberitakenna ndai, tapi terus e iberitakenna. Adi siidah korelasi antara dua perikop enda, Elia, Elisa, bage pe Rasul Paulus, maka siidah i jenda sada semangat pelayanan yang luar biasa si ilakoken hamba-hamba Tuhan, baik Elia bage pe Elisa. E maka, i bas kuasa si ipindo Elisa ndai man Elia e, e me semangat, motivasi, semangat kuasa yang betul-betul membawa Elisa pe terus melanjutkan pelayanan alu ergiah-giah. Bagi Rasul Paulus pe, terus semangat ia aminna pe kalak mungkin la diatena pe kata Dibata e ituriken, maun-maun PJJ pe ningen, "Ah, man kai PJJ adi enggo bagenda genduari pandemi? Ah, man kai ka kin PJJ adina melalui Zoom meeting ka nge je," misalna. Lebih baik tidak usah. Mari terus beritakan, tepat atau tidak tepat waktunya, siap atau tidak siap, tapi berita e harus iberitaken. Enda me semangat, semangat terang si ersinalsal, si mbereken semangat man kalak si deban, sehingga adi si ndai, Elia ras Elisa punya semangat pelayanan yang luar biasa. Bage pe kita kerina sebagai kalak Kristen, perpulungen Tuhan i ja pe kita kerina ringan, mari kita saling memberikan dukungan semangat dalam pemberitaan Injil. Sibereken semangat man teman-temanta si enggo kote genduari kinitekenna, si mungkin lanai akapna lit je Dibata nemani ia. Mari kita berikan semangat. Sebab itulah kuasa yang diberikan Tuhan kepada kita, sehingga setiap orang akan merasakan terang kasih Kristus i bas pusuhna. Alu bage, kita pe kerina ipasu-pasu Dibata, sampai pada akhirnya kita akan mendapat mahkota kemenangan. Tuhan si masu-masu kita kerina, selamat memasuki Minggu Pasion si pemena enda, janah salam sehat, Tuhan si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, enda me kataNdu, Tuhan, si enggo idengkehken kami. Kam dage Bapa, si mbereken man kami kerina gegeh kengasupen guna ngaloken kataNdu enda. Semangat, gegeh ras kengasupen si rehna i bas Kam nari, enda ialoken kami jadi semangat pemberita Injil. Aminna pe i bas paksa enda kami iben ikelilingi erbage-bage persoalen perbeben nggeluh. Tapi kataNdu e tetap jadi semangat nggeluh kami, si erbahanca katawari pe kami ergiah-giah guna erberita ras melayani. Bujur Tuhan, i bas Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Perpulungen Tuhan, mari ras kita kerina tedis janah siakuken kinitekenta rikutken kerina kalak Kristen i babo doni enda. Ninta dage, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen, enggo banci kam kundul, e maka seh paksana kita nehken pengataken bujurta man Dibata. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen pengataken bujurta, buat i bas kitab Ulangen 6 ayat 5. "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, asa gegehndu lit." Tupung sisehken persembahenta, mari ras ka kita rende. Yesus Tuhanku, jaminisa, kerina dosangku tebusina. Geluh si mbaru jujurkenna, meriah ukurku ngalokenca. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap. Temani aku, o Penempa, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Ngendes man baNa sikap tuhu, keleng ateNa nagu-nagu. Mindo man baNa ola medu, maka ibereNa pasu-pasu. Tuhanku Yesus, Kam me tetap pengandasanku rasa lalap. Temani aku, o Penempa, Tuhanku Yesus, Juru Selamat. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaat. O Tuhan Dibata, ikataken kami bujur i bas paksa enda erkiteken iberekenNdu denga kesempaten man kami, guna nehken pengataken bujur kami man baNdu. Alokenlah Tuhan, kerina persembahen pengataken bujur kami i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak si menyaksiken streaming enda. Bage pe Tuhan, ertoto kami i jenda nandangi kerina anak-anakNdu, subuk pandita, pertua, diaken emeritus, nora-nora, naras-naras, Bage pe rikut ras anak-anak serayan enda pe kerina Tuhan. Tetaplah pasu-pasundu kami i japa pe kami kerina ringan. Berekenndu tetap semangat pelayanen nandangi kami. Gelah i japa pe kami, Tuhan, alu cara kai pe, i bas situasi si uga pe, tetap kami setia guna nehken pelayanan kami. Pasu-pasundu kerina pendahin anak-anakndu enda, Tuhan. Berekenndu man bana kerina rejeki, bage pe kesehaten ras kejuah-juahen. Ertoto pe kami, Tuhan Dibata, i bas paksa enda, kerna kekelengen kami si sangana lit i bas sakit pinakit. Senina turang kami, orang tua kami, Iting Andre Sitepu, si sangana lit i bas masa pemulihen i rumah. Tuhan si njamah ia, Tuhan si mbereken gegeh kengasupen, semangat, gelah ia pe tetap, Tuhan, banci ndalani kegeluhenna rikutken sura-suraNdu. Pertambarna pangan inemen si ipakekenna pe, Tuhan, pasu-pasundu kerina, nambahi kesehaten pe man bana. Bage pe, Tuhan, ertoto kami nandangi kekelengen kami Nande Chandra si sangana opname i rumah sakit. Tek kami pe, Tuhan, Kam si njamah kekelengen kami enda. Medis dokter si ngerawat ia pe pasu-pasundu, berekenndu hikmat ras kebijaksanaan, gelah banci iberekenna pelayanan si mehuli guna kesehaten kekelengen kami enda. Bage pe, Tuhan, kerina perpulungen kami si sangana lit i bas sakit pinakit, si kurang kesehatenna i bas paksa enda, subuk i rumah, bage pe i rumah sakit si la tersinget gelarna pe, tetap kami ertoto maka Tuhanlah si masu-masu ia, Tuhan si mpepaguhi ia i bas kerina kinitekenna, Tuhan si njagai kawali kekelengen kami enda. Bage pe, Tuhan, ertoto kami i bas minggu enda, kekelengen kami si berulang tahun, malem dingen meriah kal ukurna, Tuhan. Tuhan si masu-masu, si mbereken umur panjang, si mbereken kemalemen ate, janah Tuhanlah si ngapkap kerina kegeluhenna, subuk pendahinna, usahana, Tuhan si mbereken rejeki. Ertoto kami, Tuhan, nandangi kekelengen kami, Irwansyah Putra Karo-Karo, Pertua T. Tarigan, bage pe Melisa Veronica, Jeremia Tarigan, Eber Pita Beru Sinulingga, Stefano Dharma Tarigan, bage pe Alvina Dayita Demora. Tuhan si masu-masu ia kerina, janah jadilah Tuhan sura-suraNdu bas kegeluhenna. Bage pe Tuhan, ertoto kami nandangi kerina anak-anakNdu, kekelengen kami, orang tua kami, Saitun, si enggo lanjut usia. Pasu-pasundu kerina kegeluhenna genduari, Tuhan, i japa pe ia kerina ringan, berekenndu gegeh ras kengasupen man bana, sehat mejuah-juah ia, Tuhan. I bas kinituanna pe tetap semangat ia, la ia mbiar, Tuhan. Aminna pe i bas masa-masa Covid enda, tetap ijagana kesehatenna, meriah katawari pe ukurna. Tuhan Dibata, anak-anak kami si nguda denga pe kerina, subuk anak-anak KKR, anak-anak sekolah minggu si nguda enda, rikut pe ras guru-guruna, rikut ka pe ras anak-anak Permata, anak remaja, i japa pe kerina ringan, Tuhan, pasu-pasundu kerina. Tumbuh kembangna pe ibereken Tuhan tetap si mehulina. Gelah i bas masa-masa pandemi enda pe, erturahna Tuhan kiniteken anak-anak kami enda. Janah tetap ajarindu guru-guru sekolah minggu enda pe, Tuhan, guna banci mbabai anak-anak enda tetap muji ras nembah Tuhan alu erbage-bage cara. Kerina kami, Tuhan, alu erbage-bage situasi, alu erbage-bage persoalen perbeben si igejapken kami paksa enda, tetaplah Tuhan si mbereken ketenangen man kami. Tuhan tetap si mbereken man kami keriahen ukur. Bage pe, Tuhan, Kam si njaga kawali kami i bas erbage-bage dampar geluh kami. Tuhan, bagendam Bapa pertoton kami i bas paksa enda. SasapkenNdu kerina salah dosa kami, gelah tetap metunggung kami jadi anak-anakNdu. I bas sada gelar Tuhan Yesus Kristus, Tuhan ras Penampat kami, iendesken kami kerina pertoton syafaat kami enda. Amin. E maka mari sekali nari kita kerina ersikap guna nehken persembahen kolekte ekstranta. I bas kita nehken persembahen kolekte ekstra enda, mari ras ka kita rende. Mari ras kita kerina tedis sidungi kebaktinta i bas Minggu Pasion si pemena enda, alu rende kita arah lagu pengutusenta si terakhir. Mari ras kita ertoto bagi si enggo iajari Tuhan Yesus man banta i bas pertoton Tuhan, ninta dage. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina, laweslah, ersaksilah kam kerna Dibata i bas kerina dampar kegeluhenndu. Dingen alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ia me Dibatandu si enggo milih kam jadi persuruhenNa. Ula mbiar, ipasu-pasuNa kam, ikawaliNa kam, janah ipegegehina kam guna ndahiken si ngena ateNa. Ia tetap ras kam seh ku kedungen jaman. Amin.